Mari Mari Pupeñi, Mari Mari Pulamien, Mari Mari Pichiqueche. Hola a todas y todos. Hola niñas y niños, niñes. Soy Santiago Tovar de la compañía Silencio Blanco y junto a mi compañero Roberto Cayuqueo del colectivo EPEU queremos invitarlos a disfrutar de este hermoso piam. Que trata sobre la historia de Antú, el sol, y Cuyén, la luna. Quiero agradecer a mi amigo Santiago Tovar, a la compañía Silencio Blanco, por estos bellos recortes que hicieron que nos van a ayudar a contar esta bella historia. Espero que disfruten de este piam y puedan también sacar la enseñanza que nos deja. Chaltumay. Chat to man. Goodbye, manga, goodbye, why when curve my become curve my goodbye, manga, goodbye, ma. Willa, where boy got you, manga, willy, manga, become curve, am, willy, curve, am, willa, we got you, my got you. Ngulu, curve, manga, ngani, manga, nganga. Makothar puing kura, mainga kurama. Nos contaron nuestras ancestras y ancestros, los Huifiqueché, que la luna, Cuyén, y Antú, el sol, eran un matrimonio que vivía armoniosamente allá arriba, en el Huenumapu. Juntos reinaban sobre el país mapuche. Brillaban en todo momento, por lo que la noche no existía. Pero cierto día ocurrió una gran tragedia. La luna encontró al sol besándose con el lucero del alba. Tanto se indignó que fue a reclamarle su traición al sol, pero éste se enfureció y se golpearon fuertemente. Es por eso que ahora ambos tienen marcas que todos podemos ver. Tal fue la pelea que la luna y el sol se separaron. Ella, muy triste, se fue a vivir lejos, junto a las estrellas, y con las Wangulen lloró su dolor. Al caer a la tierra, sus lágrimas formaron cascadas, mares y ríos llamados Leufú. Que alimentan a los Pehuen, la araucaria ancestral. Y gracias a ellos se alimentan también animales como las llamas, los cahueyu o caballos, flamencos y gaviotas, como el manque, el cóndor en el cielo. También así nacieron los peces y pescadores. Se formaron los lagos y el lafquén, el mar, donde habitan los peces y Tumpulcahue, una machi ancestral reencarnada en Ligyené, una ballena blanca que acompaña a los que mueren a las Islas de las Almas. En tanto, el sol pidió perdón a la luna y ella aceptó. Pero nunca más vivirían juntos. Ella era feliz cada noche y no necesitaba del día para brillar de alegría.
Entonces el sol la espía en las noches, reflejando su luz. Pero cuando se acerca por las mañanas, la luna se va, y cuando la luna voltea a mirarle por las noches, el sol se esconde de vergüenza. Así se creó el día y la noche, dando orden a las horas de personas y animales. Así se guían los pescadores para salir a pescar, y el zorro que espera el atardecer y la noche para cazar. De esos días y noches, el sol y la luna siguen amándose, persiguiéndose, mirándose, sonriéndose, pero en silencio y en secreto, aunque dicen que cada cierto tiempo se unen, se encuentran y apagan su luz para que no los veamos, pues les gusta sentirse enamorados. Aún así, prefieren vivir como están para evitar que nuevamente los quieran separar y a su vez proteger y ayudar a la mujer y al hombre mapuche acá abajo en el Nacmapu.